Ďalší. Na diskotéku môžete ísť. Dopredu hraj. Dopredu hraj! Dopredu hraj! Bež Dodo! Bež dopredu Dodo! Chcete labdu získať! Sabi do lopty, Sabi! A ty bežíš dozadu, Attila, Peťke, Ati! Ku Peťke bežíš, Attila! Barcelona, tudod! Attila, vigyázz mögötted! Márko! Vissza és passzolt be, hát az már nagyon kis terület volt ott, szűk volt a terület. Attila, pomóż, ami vigyázz rá! Labda! Szabi, pont, Szabika, hopp! Gyere vissza, Milán, ne a Petikére menj rá, gyere vissza! A Beniden egy vonalba legyél. Szabi, dole, Rikla! Rikla, dole! Matus, bež, Matus, Enyó! Ez az, labda! Mit csinálsz? Focizzál már, a betyár mindenit, de rossz nézni! Gyere! Úgy! És csáti! Gyere vele, Lafrika! Attila, segíts! Folyj, Matus, hogy mész oda volna a Matuskot? Folyj! Klucska! Folyj! Gyere vele, Beri, gyere vele! Fogd a ním, Dodo! Gyere fél! Dobre, Matus, érkel loptu, Matus! Samo, vyššie, potom je lopta! Posunata ti je! Toto ti ti letne dúna! Ešte rob! Ešte rob! Pododo! Do lopty musím ísť, Dotko! Samo poďme do lopty, Matúš, nechod tam! Ideš sám! Poď, Matúš, získaj loptu, poď! Poď! Oddychni, Matúš, troška, oddychni si! Íď, Adi! Adi! A, Paláš, skočí! Musíš, sa! Janik, daj! Ideš! Paláš, pomôž mu! Dodo, píš, tam máš byť, Dodo! Kde je Matúš, Eňo? Čo je Dodo? Čo je Dotko? Do lopty, Dodi! Nemôže! Matúš, Eňo ide! Výborne, Dani! Kľúčka! Dobre, výborne, Matúš! Poď, Attila. Nechaj, Matúš! Teraz si vypýtaj, Matúš! A postavíte za hráča. Poď, Ati, beží to za to, Attila, bežíš! Attila, bežíš! Sadíte! Abíte! Samo, to je na Hraj!
ho! Urobíš ho! Urobíš ho! Urobíš ho! Dopredu! Poď, Matúš! Samo! Poď bližšie ku brankárovi! Dobre, Ati, výborne, Ati. Poď, máme loptu, Matúš, dáme gól! Ber loptu! Samo, ku brankárovi! Prihráte tam aj gól! Vy si to tak rozohráte! Vy prihráte na gól! Matúško, použij hlavu! Keď je prudká lopta, musí ísť dozadu! Bomba! Modrý hráč nemôže chytiť, domáci! Rozohraj. Aj to je dobré. To musí byť. Robíš, Matúš, nedaj sa! To je ono! Samo! Dani! Dani! Hátra! Zavido lopty! Pozerajte, piati, Dani bojuje, vy sa piati pozeráte. Kde je lopta? Pomôžte mu! Veľa, Baláš, veľa! To je dobrá. To je ono, nemá nič. Viktor, jeden nepovedete, Teraz dopredu, poďte! Pusti si loptu a ideš! Dani! A čo to trikolové? Dodo, bojuj trošku za loptou! Chceš získať dočkou, samo to isté, Čeňo! Chcete loptu získať! Chcete loptu získať, Čeňo, pozerať sa, kde je lopta! Matúš, samo! Bojí sa, kde je lopta, už je v bránke! Daj, Matúš! A tu zaber troška, zaber ešte! Podobojuj, poď! Samo, poď! Érva labdát, Oli, között van megint, nem is játszanál úgy, viszont középen. Získaj, Matúš, získajte ešte traja okolo hráča! Matúže! Poď sám! Jany, zober loptu a poď sám! Môžeš! Nie! Dávaj, Samo!
Pribíhaj! Sabi, poď, Sabi! Sabika! Poď, Jeleš, dopredu si! Poď, dopredu, pomôž! Preme loptu! Gyerünk már! Ott a kapu! Gyerünk már meg a kapu! Matúš, videl si to zrýchlenie? Videl si to zrýchlenie? Lopta pred sebou! Je pod nohami! Perfektne! Čo je, Matúš, na čo čakáme? Na čo čakáme zase? Teraz som 2 nám stačí, ja. Simon, doprava, chod dozadu, dobre? Dozadu, doprava. Dobre, Dani, A ty malý. A ty spíš. Oli, között van a játékot, tessék játszani. Gyere vissza, építs fel a támadást! Vissza, Dani! Tak mi nie możesz nahrať a otočiť sa. Výborne, Matúš! Výborne, Matúš! Vystrel! Matúš, výborne, Matúš, ide super, Matúši. No, loptičky, dober! Poď, Matúš. A ty, prudká prihrávka. Prihrávate tak, aby ste nechceli prihrávať. Sebi, pred bránku! Játszod, ott a Dani! Hogy is jó? Ura, poď, Harry! Poď ešte! Dodo, behaj, Dodo! Poď, Matúš, poď, spúšť! Oli középen! Nincs először! Vedd fel a mozgását, Bence! Bírálj! Passz! Vedd fel a mozgását, Dani! Samo poď! Dodo, poď! Jeden! Gyere vele! Hogy van? És Peti a labda! István, kell a passzot már! Viktor, szél, Viktor! Ešte, Matúš, ešte, poď, Matúš, ešte! Dani, bránime, Sabi! Dani, Sabi, brániš! Attila! Köszönöm meg a játékot! Hogy? Hajjal a balát, Robi! Talán úgy járok, hogy csak játszani, hogy felmentek.